Iya nih. Makasih ya, Pok. Aduh, maaf ya, Pok. Ayo pakai tangan kiri, habis tangan ayo lagi kesleo. Oh, nggak apa-apa deh. Makasih ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Tang. Pelan-pelan. Tangan mah masih kesleo. Iya. Aduh, aduh. Lu gila ya, Tong, ya? Masa tangan mah lo pelintir? Ntar kalau tambah salah urat bagaimana? Ye, emak. Barusan Pak Ustadz bilang kan, Tong, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Ya, dul. Jadi, banyak-banyaklah bersedekah di saat kita senang ataupun susah. Di saat lapang ataupun sempit. Nah, Allah sangat memuliakan orang yang suka memberi kepada orang lain. Maka Rasulullah bersabda, Yadul ulia khairun min yadis sulfa. Nah, artinya nih, lebih baik tangan kita di atas daripada tangan kita di bawah. Di bawah. Pak Ustadz, kemarin Aye ngasih duit kan ke Rodie, anaknya Pak Haji Nasir. Itu juga termasuk sedekah kan, Pak Ustadz? Nah, begini, Mat. Sedekah itu kalau bisa diutamakan kepada orang yang tidak mampu. Nah, si Rodie ini, dia kan anak orang kaya. Bapaknya aja punya toko beras. Jadi kalau bisa lo sedekah tepat sasaran. Nih, Pak Ustadz, soalnya nih si bos Mamat naksir sama si Rodie. Makanya dia kasih duit ke si Rodie. Cok, kartu gua. Nah, udah deh. Masih segede pentil juga lo, pada bersukaan aja. Udah nih ya, mumpung gue masih inget, ini musola kan mau direnovasi. Nah, kita butuh dana. Nah, kalau bisa, lo bantuin pengelola musola ini cari dana. Pak Ustadz gimana sih? Kan barusan Pak Ustadz bilang, kita ini harus lebih banyak memberi. Malah sekarang Pak Ustadz nyuruh kita minta. Begini, Tong. Uangnya nanti nih, kita gunain kan buat di jalan Allah. Merenovasi ini musola. Bukan buat kepentingan pribadi. Jangan salah lo, Tong. Terus kita boleh ngambil kagak, Pak Ustadz? Maksudnya buat transport, buat minum, Pak Ustadz. Iya. Ah, bagus tuh pertanyaan. Nah, menurut syariat, sebagai amilin atau pengelola, itu boleh mendapatkan 1/8 atau 12,5% dari dana yang terkumpul. Ya, ngerti paham? Pak Ustadz ini gimana sih? Yang bener tuh ngerti apa paham? Ya dua-duanya. Ya di mana-mana kan orang ngerti dulu baru dia paham. Oh, jadi dua-duanya? Iya. Oh, ngerti ya paham. Bagus, bagus. Ayo, operasi. Aduh, kok banyak amat embernya. Mau dagang kelilingnya, ikut-ikutan aja buka usaha kecilan. Heh, enak aja. Lu kata gua orang susah kayak lu. Gua mau operasi plastik kayak Jamile. Aduh, mau operasi plastik embernya banyak banget. Atau juga cukup kali, Pok. Ih, asal lu tahu ya, nih yang merah nih bakal pipi gue supaya kenyal-kenyal. Nah, kalau yang biru bakal dagu gue supaya terbelah kayak durian montong. Nah, yang warnanya hijau buat bibir gue supaya ngeceding gini. Udah, makanya lu operasi juga. Nih, gua kasih dah gayung atuh. Gua mah kagak tega sama jande susah. Nih, cukup kok buat hidung lu yang belengsak. Kagak usah, Pok. Ayo mah kalau plastik juga ada. Nih, lebih gedean baku plastik. Nah, bagus noh. Ada 3 pan. Sekalian kenceng-kencengin yang udah kendor. Lela. Sabar. Ngapain bawa ember plastik ginian? Siapa yang pesen? Kita kemari bukan mau nganterin pesenan ember plastik, tapi kita mau nanya anak Pak Sabar si Jamile operasi plastik di mana? Kita juga kepingin punya muka kinclong kayak anak Pak Sabar entu. Makanya kita udah siapin 5 biji ember plastik sama gayung atu. Lu tau nggak? Bedah plastik bukan pakai plastik ginian. Khusus ke dokter spesialis bedah plastik. Ya nggak tahu gue bahannya apa. Aneh-aneh aja lu. Jadi bukan pakai ember plastik? Ya bukan, Lela. Macem-macem aja lu. Ya sia-sia kita ngumpulin ember plastik banyak-banyak. Ya udah deh. Makasih ya. Assalamualaikum. Mau kerja, ijazah kagak punya. Ini akibat orang kagak makan bangku sekolahan nih. Sip. Assalamualaikum. Waduh, gua kira penunggu pun gowok lu. Ngaget-ngagetin. Sodakonya, Bang. Kasihan. Saya belum makan dari pagi, Bang. Belum makan dari pagi? Gua dari kemarin belum makan. Aduh, Bang. Sisa nasinya ya dah, Bang. Boro-boro sisanya. Kapan belum beli tadi gua bilang. Lah, duitnya dah, Bang. Ya, ilah kata gua kalau ada duit mah gua beli nasi. Lu rewel lama sih. Ah. Astagfirullahaladzim. Saya baru ketemu nih begini nih. Bang. Aneh jadi iba nih. Nih, buat sarapan pagi. Waduh. 20.000. Lu kagak salah sama kayak gua? Kagak. Terima kasih. Mendingan abang kayak aneh. Jadi pengemis, lumayan. Abang pagi-pagi tuh bisa sarapan tuh, Bang. Sisanya, Bang, kita kirim dah tuh ke bini sama anak di kampung. Terus pulang, jangan kelayapan, ya. Iya, Pak Ustadz. Kagak kelayapan, paling mampir main PlayStation sebentar. Iya, itu sama aja tuh. Bener, Ki. Kan cuma nongkrong di depan TV doang. Tom, kok dipelintir tangan gue? Kan katanya Pak Ustadz lebih baik tangan di atas daripada di bawah, ya kan? Masya Allah, si Entong ada-ada aja lu. Yaudah pulang sana deh. Iya, assalamualaikum. Salam. Ada-ada aja tuh anak. Makasih ya, Po. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau beli apaan lo? Kagak mau beli apa-apa, Mpok. Terus, kalau kagak mau beli apa-apaan, mau ngapain kemari? Oh, iya, gue tahu. Lo mau ngawasin gue di sini. Apa lo mau ngawasin Ustaz Somad kali-kali aja dia nongkrong di mari? Astagfirullahalazim. Kok Mpok berpikirannya sejauh itu sih? Ya terus gue harus berpikir sejauh mana dong? Ayah disuruh Babe buat ngasih duit sedekahan ini buat Mpok. Nih, Mpok, terima. Gue kagak terima. Lo jangan sembarangan lo ya. Lo jangan menghina gue ya. Jangan mentang-mentang lo anak orang kaya gue cande. Lo mau menghina gue. Gini-gini gue janda pengusaha. Nih, gue punya warung. Gue masih bisa ngebiayain anak gue si Entong. Menghina lo. Ya Allah, Mpok. Ayah kesini cuma mau kasih sedekah. Kok dibilang menghina sih? Udah. Daripada gue darahnya keburu mendidih, mendingan lo pergi sekarang. Ntar gue graup muka lo. Pergi! Ayah permisi, Mpok. Assalamualaikum. Bikin kesel lagi. 12,5%? Iya. Wah, lumayan tuh. Lumayan. Emang kira-kira biaya renovasinya berapa duit, Pak Ustadz? Nah, kalau lihat di sini sih, tuh, 10 juta. Waduh, 10 juta. Berarti kalau 12,5% dari 10 juta, sekitar 12,5 juta dong, Pak Ustadz ya? Iya, kan lumayan. Hah? Berapa lo bilang? 12,5 juta. 1.250.000, Salin. Nah, renovasinya 10 juta. Iya, Pak. Gimana sih lo? Ya maaf, Pak Ustadz. Saya kan nggak pernah sekolah. Ya udah, pegang tuh proposalnya. Semoga dapat dermawannya deh, ya. Jalan dulu, Pak Ustadz. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan, 1,250.000. Wih, makasih ya, Pok. Iya. Jamle, lu kasih apa anak gue? Po Jamile kasih sedekah, Mak. Nih, banyak banget, Mak. Sedekah? Kurang ajar lu ya. Lu kata gue orang susah, anak gue kurang makan. Sembarangan lu ngasih gue sedekah. Ya Allah, Mpok. Ayah kan cuma niat ngebantu. Ngebantu? Lu kalau mau ngebantu, no, di Jogja, Jawa Barat, korban gempa. Kok Jawa Barat sih, Mak? Jawa Tengah. Udah sama Jawa-Jawa juga, ah. Asal lu tahu ya, jande-jande gini, mantan foto model. Kemarinan iklan obat kuat ngejar-ngejar gue. Obat kuat apaan, Pok? Kuat jadi jande. Berapa dikasih? 20 ribuannya banyak, Mak. Ah, nih, gua kagak sudi terima duit sumbangan. Yupe, Mak mau motret. Emangnya ada motret apa? Nih, Pok. Iya nih. Makasih ya, Pok. Aduh, maaf ya, Pok. Ayah pakai tangan kiri, habis tangan ayah lagi kesleo. Oh, nggak apa-apa deh. Makasih ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Tang. Pelan-pelan. Tangan Mama masih kesleo. Iya. Aduh. Lu gila ya, Tong, ya? Masa tangan Mama pelintir? Kalau kata bahasa lorat bagaimana? Ye, emak. Barusan Pak Ustadz bilang kan, Tong, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Yadul ulya khairun min jadi sulfa. Makanya entang pengen jadi anak yang baik. Masya Allah, lu Tong. Lu setiap pulang ngaji ada aja yang lu bawa. Yaudah sana, masuk deh. Iya. Beneran nih. Kok tangan gue baik?